Tripura চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। February 16 salmario Poddo Khummario vote rwui BJP bodolno haino hai haphango achuk riphinani. Bad ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi hamkrai rwjak samung tei haste haphangni joto hamkrai rwjak samungrokno teisa khaphilani luku hamkraini bagwi. Haini bai BJP haphangno teisa songcha phinai. Obo haino sakha montri okra eba 4 number town Bordowali Bidhan Sabha Center o BJP ni wngwi batainai Professor Doctor Manik Saha. Kwrak salo laharo ongkhorwi awaimungni paithak salo Joynagar amchaini kwrwng kwrwng nogo thangwi vote awaikha tei lukurok thani o ruwai sankha. O salo bwskangni 16 salmario Poddo Khummario vote rwui kwplai khlaidi hwnwi kok kwcharkha. নতুন আশা, নিজের পরিচয়, নিজের ভাষা, নিজের হাতেই ভবিষ্যৎ, উন্নয়নের এই শপথ। ত্রিপুরা চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। ত্রিপুরা চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। এত সাড়া, এত সাড়া যে কান, মানে কি বলবো, মানুষের মধ্যে খালি এখন সময়ের অপেক্ষা, খালি বিরোধী শূন্য করার যে অবস্থা আমি দেখছি, 16 তারিখের পরে এবং 2 তারিখের রেজাল্টের পরে সব দেখা যাবে বিরোধী শূন্যই অবস্থা হবে। চারিদিকে মানুষ বসে আছে, এই খুন সন্ত্রাসের রাজনীতি অনেক দেখেছে ওরা, যেহেতু 2018-তে একটা সত্যিকারের অর্থে একটা এখানে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন সরকার এখানে গঠিত হয়েছে, আবার পুনর্বার এটাকে গঠন করার জন্য মানুষ বসে আছে, কবে ওই 2 তারিখ আসবে।